Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanambo hormati kasado sanak saudaro, baik nan mengikuti halaman dari Facebook Tiaka Guguk Eko maupun naninda, ambo ucapkan salam untuk kasadonyo. Video kali ini ambo khususkan untuk dunsanak-dunsanak naninda berasal dari Tiaka, dengan tujuan ambo hendak memperkenalkan bahasa asli Tiaka ke dunsanak-dunsanak kasadonyo. Karena bahasa Tiaka ko kalau ditalingo orang luar atau ditalingo orang yang non-native dari Tiaka, tadanganyo iyo sabana lucu, sabana kocak, bahkan mungkin sedikit ganjil jo aneh bagi dunsanak nan nindak berasal dari Tiaka. Tapi bagi kami nan berasal dari Tiaka, tentu iko adalah bahasa ibu kami. Dan karena kami sejak mulai belajar mengecek diajar dengan bahasa iko oleh ibu kandung kami, tentunya bagi kami ini bukanlah sesuatu yang aneh, bin lucu atau ganjil, tetapi merupakan sebuah bahasa yang kami kenal akrab dan bahkan kami rindukan kalau misalnya kami merantau jauh ke negari Sumbarang. Jadi dunsanak kasadonyo, para pemirsa akun Tiaka Guguk ko, Tiaka itu adalah desa, dulunya desa ya, kini adalah jorong nan ado di Kenagarian Guguk 8 Koto, Kecamatan Guguk, Kabupaten 50 Koto, Sumatera Barat. Kalau misalnya dalam bahasa Minang nan standar, seseorang akan mengecek modeko, waden kapai kapakan, kapakan ka mambali badak bareh, karno waden kapai barale. Itu adalah standar bahasa Minang dan biasa di pagunuan de orang Padang maupun orang Bukit Tinggi atau dunsanak-dunsanak lain yang tinggal di kota besar di daerah Sumbar. Tapi kalau kami dari Tiaka Guguk mengatakan hal nan samo, mengecek serupa itu di Tiaka, langsung kepala awak ditunduan deh kawan. Ongeh bonang ko, lah berubah lo keciang 3 hari yang pergi ke Padang barulah. Lah berubah lah bahasa orang nak tontu dia yang bahasa awak leh. Begitu yang kawan-kawan. Kalau dalam bahasa Tiaka asli, kalimat nan ambo sabuikan tadi itu akan berbunyi kurang lebih serupa iko. Den kapoi kapoken. Kapoken ka mamboli bodak boreh. Karono den kapoi barolek. Itu bunyinya sana. Jadi beda mana ya? Jonan pertama tadi, waden kapai kapakan. Kapakan ka mambali badak bareh. Badak bareh kalian pakai untuk kapai barale. Itu bahasa Minang asli atau standar atau bahasa Minang kota besar. Kalau bagi orang Tiaka, aden kapai kapakan go tadanga asiang kamambali badak apolai, sebab menurut orang Tiaka tentu badak itu adalah hewan bercula. Iko badak bercula 1 atau badak bercula 2. Kalau nanti mengkasih dari kalimat tadi adalah beda dalam bahasa Indonesia, maka bahasa Tiakanyo adalah bodak. Jadi ciri-ciri khas dari bahasa Tiaka Guguk nan umumnya di pagunuan yaitunya mengubah akhiran an menjadi n. Serupa makan di Tiaka menjadi maken. Bajalan di Tiaka menjadi bajalen. Pakan di Tiaka menjadi poken. Badak di Tiaka menjadi bodak. Gadang di Tiaka disebut godang. Laweh di Tiaka disebut loweh. Jadi begitulah kira-kira sanak sadonyo. Ambo sengaja menjalehkan masalah iko karena di channel iko atau di akun iko ambo selalu mengecek mampagunuan bahasa Tiaka asli atau bahasa Tiaka totok. Jadi untuk menghindari kebingungan
dari pemirsa nan lain, mako sangajo ambo buat video ko nak kita samo-samo mangarati. Nak samo mangaroti ya. Itulah kira-kira sanak sadonyo. Awalnya ambo membuat akun ko rencananya hanya untuk sesama orang tiaka aja sana. Tapi alhamdulillah ambo bersyukur bana ternyata akun iko atau page iko lai mendapat perhatian dari dunsana nan lain dari luar tiaka. Oleh karena itu tentu dunsana dari luar ndak patut pula ambo anak tirikan doh, ndak perlu awak beranak tiri beranak kandung doh, indak perlu awak basisiak je basibah babateh serta bahinggo, tapi ambo sampaikan salam jo sombah bakeh dunsana kasadonyo, baik dari tiaka maupun dari luar tiaka. Jadi ibarat ketika awak di masuk sandiwara sesuatu sana, kalau ada sandiwara di tiaka nan menonton kan bukan orang tiaka saja, tapi melainkan banyak pula dari nagari-nagari di sekalian tiaka, bahkan kadang-kadang jauh-jauh dari pasar ada orang menonton sandiwara ke tiaka. Itulah kira-kira. Jadi persembahan kami warga muda-mudi atau tua-tui dari tiaka ko mungkin lumayan menarik ya sana ya, sehingga menarik perhatian orang dari luar. Ambo harapkan hal nan samo bisa terjadi di akun iko. Dan sekali lagi ambo mengucapkan terima kasih atas dukungan dari sanak sadonyo. Baik itu saja sana, tak lebih tak kurang mohon maaf. Kalau dirontang nemuh panjang, elok diguluang supaya singkek kita ambil saja nan paguno. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.